Anak Riris. Masa tuh Ada Riris ternyata. Ini yang namanya Adam. ada masih ada mau jaga bola bung. Adam sedang dorong. Kita di videonya tuh posting sendal di posting seharga 100.000 500.000 ini berkualitas dari Johnson. Tapi nggak mungkin. Kita kayak gitu kok 100.000. Ya, Ada iya. 500.000. Itu asli dari Amerika tuh. Saya pergi ke Amerika, saya kan paling kayak Kata siapa? sedesa. Kata siapa? Ada gua lah. Ini motor saya. Dan ini warung saya. Dan itu motor satunya. Itu ada siapa Ada, itu? Bernama Naisila. Berani sekali dia. Dan angka kencang, Bung. Angka kencang ada maga basel.